Ku India, breaking news, ndege yomwe ndithu idanyamula anthu 242 onsewo ndithu atisiya pamene ndege yachita ngozi. Just a minute itangoyamba kuuluka, after a minute ndinapeza kuti ndege ija ndithu yagwa. Ndiyebe chisoni chakuta kumeneku ku India pakaleli pano, and makamaka sikuli bwino. Ndithu enawo ndithu anali ku India komweko, ena ku Britain, manso mutha kuona kuti ayi zinthu zake ndithu zosayenda. Nde izo ndi zimene ndithu zikuchitika pano pa ku India, komabe sanafufuzebe kuti makamaka zosati like chapangisa ndi chani, nde kutsogolo kuno zonse akapanga akafufuza tione. Anyway, nkhaniso ijaso ya ndege inagwa ku South Africa ija inasowa, itapezeka itagwa, anthu aka apezeka, ndi anthu atatu amene wawa. Ndiyebe zinthu zake tuzingokhala complicated. Nde tikupatsirenisoni nkhanizo makamaka tikapeza zifukwa makamaka chinapangitsa kuti ndege igwe ndi chani. Paja kwathuku ma mission of inquiries sikuti amachedwa kwenikweni yayi, sikuti somaita kumachira kuti tikamache kuti atipatse chachitika nchani. After some time apereka nthuka interim report kacha kamene kamakhala kanga kongopereka kuti chachitika nchani, kenako after nthawi yayitali sopano paina amapero panga investigate china chilichonse sopano chinachitika nchani, koma kuyambirira tikupatsireni.